مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. الرودان اسم الختم الرسل، مولع كل جسن غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا۔ نگاہش کی مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver ki li finn akord nou, li finn donn nou tawfik pou reyni dan bargah ilahi. Nou pou aprann lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Nou pou aprann so bann nasihat, so bann konsey ki li finn donn mousalman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala par sadqa Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu fer kobul tou nou bann dwa dan so bargah. Kouma yer nou ti pe explike, nou ti aprann apropo wilayate amma e wilayate khassa. Wilayate amma vedir pou tou dimoun ki'nn aksepte la ilaha illallah, li'nn lir kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn vinn dan sa nivo ki wilayate amma la, vedir apre, pou zot monte, pou zot dekote zot parezgari, pou dekote zot taqwa, pou dekote zot iman, zot fer bann ibadat, gradielman zot nivo, zot estaz li monte, zot vinn ariv dan enn wilayate khassa ki pou pa tou pou bann dimoun ki gagn sa, me bann dimoun espesial, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer bannla vinn zot wali, e bannla ki gagn sa nivo la, bannla ki gagn sa estaz la, bannla ki gagn sa grander la, e bannla ki gagn sa martaba ki nou apel wilayate khassa. Inshallah, azordi, nou pou aprann bann kalite de bann awliya Allah, bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, zot bann kalite ki zot posede. Dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, li pe donn nou enn nide kouma bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali ete, kouma bann awliya Allah ete, ki kouma zot marse lor later, zot marse avek imilite, zot pa marse avek fierte, zot pa marse avek takabour, zot pa marse avek bann gran nwar. E bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, kouma zot marse lor later, zot marse avek imilite, zot marse avek tawazou, zot marse avek enn respe, vedir, dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan zot tap zot lipie lor later, pa pou gagn trou dan sa later la. E ni zot pou kapav vinn oter montagn. Vedir, si zot pa pou kapav vinn oter montagn, ki serti zot fer takabour, ki serti zot fer gran nwar, ki serti zot fer fierte dan dounia, ki zame zot pa pou kapav ariv lor oter montagn. Alor, bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, bann awliya Allah, letan zot marse lor dounia, zot marse avek enn imilite, e Allah subhanahu wa ta'ala pe donn sa kalite la pou bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, vedir letan ou get enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, pou kone si li enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ena bann kalite ki nou gete, ki bann kalite letan zot marse lor later, zot marse avek imilite. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali pou rekonet enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, vedir, fode pa ki li fer bann gouna ouvertman. Sa pa vedir ki bann wali pa fer gouna. Zot kapav arive, zot finn komet enn gouna, me apre ki zot finn komet sa gouna la, toutswit zot fer tawba, toutswit zot roujour ilallah, zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Me si ou trouv enn dimoun, li pe dir li enn wali, me selman li pe fer gouna ouvertman, li pe fer bann pese ouvertman, fini kone ki sa personn la li enn manter, parski Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li pe dir ki bann wali Allah, zot pa fer bann gouna ouvertman, sak sak laspe de zot lavi, sak sak moman de zot lavi, zot res bien vizilan, ki zot pa pou egare avek sa semin de ihdina sirat al-mustaqim la, e Allah subhanahu wa ta'ala fer zot hifazat. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer zot hifazat, e bannla an retour, zot osi zot fer nou hifazat, vedir zot gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, zot averti nou bann kiksoz seki pa bon, zot dir nou bann kiksoz seki pa bon, pou nou osi nou pa tom dan sa piez la, pou nou al perdi nou iman, oubien nou osi nou adopte sa bann konsey seki bann Allah subhanahu wa ta'ala, so wali oubien bann awliya Allah dir nou, pou ki nou res ferm dan sa semin de ihdina sirat al-mustaqim la, nou pa egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn bann kalite bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali kouma zot marse lor later, e zot pa fer bann gouna ouvertman, zot pa fer gouna ouvertman, me sak laspe zot lavi, zot res bien et vizilan, zot bien res vizilan, vedir zot pa fer Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, dezobeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me si demin, ou'nn finn trouv enn personn, li pe dir li enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, me selman li pe kokin, nou trouv, oubien li pe fer bann kiksoz seki Allah subhanahu wa ta'ala finn deteste, fini kone ki sa personn la enn manter sa, fini kone sa personn la li enn personn ki pe rod valer dan dounia, oubien sa fini kone enn personn ki li pe koz boukou manti, parski li pa dapre sa parol ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Si nou etidie Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu so lavi, nou pou trouv ki zame Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, li pa'nn donn enn dimoun enn konsey ki al fer enn move travay, oubien al kokin, oubien al fer tel move travay. Touletan, li'nn gid insan ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Touletan, li'nn netway sa leker la, li'nn donn zot bann solision pou netway sa leker la. Parski si sa leker la mem pe bat pou Allah subhanahu wa ta'ala, vedir tou bann aksion seki ou pe fer, li pou bat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E si ou leker mem li'nn tranpe dan gouna, si ou leker mem inn tranpe dan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deteste, vedir ou pou fer bann kiksoz, ou pou fer bann kiksoz seki Allah subhanahu wa ta'ala deteste e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam deteste. Alor, letan nou etidie lavi Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, nou pou trouve ki ariv enn moman ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li'nn donn nou boukou bann konsey, li'nn finn donn nou boukou bann nasihat, li'nn finn dir nou boukou bann kiksoz apropo sa leker la, pou apropo sa leker, seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ala inna fil jasadi mudgha, iza saluhat saluhal jasadu kullu, wa iza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiyal qalb." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan enn insan so lekor, ena enn bout mudgha, enn bout laviann. Si laviann la li pak, antie lekor li pak, e si laviann la li napak, antie lekor li napak. Bann sahabi Rasoul dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma hazihil mudgha?" Ki sa bout laviann la sa? Li dir, "Ala wa hiyal qalb", sa bout laviann la se ou leker sa. Parey koumsa mem, si nou etidie lavi Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, li osi nou trouve ki li finn donn nou boukou bann konsey kouma pou netway sa leker la. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan zot pou anvway daroud wa salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot leker, li pou netwaye avek ipokrizi, zot leker, li pou netwaye avek munafikat, avek munafik. Kouma zot pou fer zikrullah, zot leker pou gagn nour Khuda, pou gagn nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, nou insan, premie kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin netway sa leker la mem, fer sa leker la tranpe dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, tranpe dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Si enn dimoun, li kapav pe fer salat, li kapav pe donn zakat, li kapav pe fer hajj, li kapav pe fer umra, li kapav pe fer tilawatil Quran, Li kapav fer ninport ki ibadat seki ena. Me si sa leker la mem li nwar, vedir dan sa bann ibadat la mem, li pa konplete, dan sa bann ibadat la mem, ena kit mankman, parski sa leker la, li kapav pe fer namaz, me selman li pena konsantrasion dan sa namaz la. Me ki kiksoz ki pou fer gagn konsantrasion dan sa swalat la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou manz bann kiksoz haram, letan ou fer bann kiksoz haram, letan ou pou fer ibadat, ou pa pou gagn gou dan ou bann ibadat. Ou pa pou gagn respe dan ou ibadat, ni ou pou gagn respe pou gran, ni ou pou gagn respe pou bann peti. Ou pa pou gagn enn gou, enn lazat mem pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu finn dir nou boukou bann metod kouma pou netway sa leker la, finn dir nou boukou bann metod kouma pou fer sa leker la tranpe dan Allah subhanahu wa ta'ala so zikr, kouma apropo, atraver zikr ki nou sa leker la, li pou vinn prop. Me nou, nou finn ariv dan enn moman, nou finn ariv dan enn sitiasion, vedir ni nou pe anvi fer sa leker la vinn prop, ni nou pe anvi gagn gou dan nou ibadat, nou problem tan pe ale, li pe ale. Me zour ki sa malakal mawt la pou vinn tir ou, lerla nou pou sagrin, lerla ki sa kout mo abitie dir, ki lerla ki nou pou sagrin, lerla ki nou pou ariv dan sa staz la, nou dir, tia bon ki dan dounia mo ti pou fer enn tigit ibadat, azordi mo ti pou repoze avek trankilite. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou bann bouzorgan din, tou bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, vedir bann la, zot finn fer sa leker la prop, zot finn netway sa leker la, e zot finn met nour-e Khuda, nour-e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sa leker la, lerla zot finn gagn gou pou fer ibadat, lerla zot finn al medite dan lafore, lerla zot finn fer plizier bann kalite ibadat, zot finn fer tilawatul Quran, zot finn fer zikr, zot finn fer tasbih, zot finn anvway daroud wa salam, zot finn fer tilawatul Quran, zot finn fer plizier bann ibadat, me avan sa bann ibadat la, zot finn netway sa leker la kont ipokrizi, zot finn netway sa leker la avek bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala deteste, lerla zot finn ariv dan sa maqam kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot vinn so wali. Alor, ki nou pou etidie lavi Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, ki nou pou etidie lavi Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayhi, ki ninport ki Allah subhanahu wa ta'ala so wali nou pou etidie zot lavi, zame nou pa pou trouve ki bann la finn donn enn konsey ki pou amenn nou ver gouna. Touletan, zot pou donn ou bann konsey ki touletan pe amenn ou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. E dan moman ki ou dan difikilte, ena enn gran mufassir apel Allama Fakhruddin Razi rahmatullah alayhi. Allama Fakhruddin Razi rahmatullah alayhi ti ena enn mourid, Najmuddin Kubra radiyallahu ta'ala anhu. Finn ariv enn moman kot Malakal Mawt inn vinn tir rouh pou Najmuddin Kubra rahmatullah alayhi, e sa mourid la, li ti dan sakrat. Letan li ti vinn dan sakrat, li ti dan moman de sakrat, Shaitan finn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir fer bann dimoun prop asiz laba, lir soura Yasin, lir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer bann dimoun prop asiz laba. Letan finn ariv sa moman de sakrat la, Shaitan finn vini, finn dir, "O Najmuddin Kubra radiyallahu ta'ala anhu, me tout long to lavi, to'nn finn propaz kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, to'nn donn dawat bann dimoun pou vinn ver semin de ihdina sirat al-mustaqim." Shaitan pe dir li, "O Najmuddin Kubra radiyallahu ta'ala anhu, be zordi donn mwa enn prev ki Allah subhanahu wa ta'ala li enn." Li finn donn premie prev, Shaitan inn refize. Li donn li deziem prev, Shaitan refize. Donn li twaziem prev, li refize. Ziska inn ariv 360 prev, dalail, Lor la si ki Shaytan finn refize. Aster li finn koumans gagn traka, li dir ki tout long mo lavi, mo finn amenn enn kalite lavi, ki mo finn propaz din al-Islam, mo finn propaz lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Si azordi dan moman de sakrat mo perdi mo lavi, ki figir mo pou al montre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan kabar? Ki figir mo pou al montre laba? Li finn pans so pir o murshid, Hazrat Fakhruddin Razi rahmatullah alayh. O moman de sa evennman la, Fakhruddin Razi rahmatullah alayh ti pe fer wazou. Letan li ti pe fer wazou, li pran enn, kouma nou fer wazou, nou lav nou figir, nou pran nou de lame, nou koste, nou plin delo. Vedir, li pran enn lame delo, finn anvway sa dan direksion sa so mourid, e li dir so mourid ki, o mo mourid, dir Shaytan ki san okenn prev to aksepte Allah subhanahu wa ta'ala li enn. Letan li finn dir li sa, Shaytan finn disparet. Vedir, parfwa, Shaytan li degize, li vinn dan form imin si, ki kot enn fwa, Shaytan finn degize, finn vinn dan form imin, e letan li finn dan form imin, li finn rant dan masjid avek so group, li finn demann enn vie dada ki ti pe fer tasbih, li dir, "O dada, ena sa zegwi la, eski enn samo kapav, Allah ena sa kapasite la pou met enn samo dan sa ti zegwi la, met li lot kote, met li par isi, tir li lot kote?" Sa dada tasbih dan so lame la, li dir, "Mo krwar to'nn vinn fou twa. Mo krwar to'nn vinn fou twa. Enn samo pou kapav rant isi dan sa ti trou zegwi la e pou tir li lot kote?" Shaytan dir, "Non, samem mo ti anvi kone." Letan li sorti deor, li dir so bann partizan ki li trouve, li kapav dan masjid, li kapav tasbih dan so lame, li kapav pe fer zikr Allah subhanahu wa ta'ala, me selman li pankor kone kapasite Allah subhanahu wa ta'ala ki ete. Samem enn lot zour, linn revinn dan form imin, linn rant dan masjid, linn al zwenn enn alimeddin. Letan linn al zwenn enn alimeddin, linn repoz sa kestion la, li dir, "O alimeddin, mo anvi poz ou enn kestion, enn masla. Eski Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kapasite la pou pran enn samo, pou pas zegwi la so ti trou e met li lot kote?" Sa alimeddin la dir li, "Mo krwar twa to Iblis twa. Mo krwar twa to Iblis twa. Si Allah subhanahu wa ta'ala li anvi, li kapav met sa set later la, set lesiel la dan sa ti trou zegwi la e tir li lot kote." Shaytan finn disparet. Sa diferans nou montre kifer, kan enn dimoun pena ledikasion, mem li pou fer ibadat, kapav arive, li pou ariv dan enn sirkonstans kot limem li finn anbete. Samem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Talabul ilm faridatun ala kulli muslim." Ki li farz lor sak enn mousalman pou aprann zot ledikasion din al-Islam bien. Vedir, azordi, samem ki nou pa rod devlope dan nou, nou kapav aprann naze, nou kapav aprann tou aktivite seki ena, me zis pou aprann din al-Islam mem, nou pena letan. Zis pou aprann din al-Islam mem, ki nou trouve nou lour. Zis pou aprann din al-Islam mem, nou trouve ki nou pe gagn somey. Zis pou lir tilawatul Quran, tou bann bon kiksoz mem, lerla nou trouve nou pe gagn somey, nou pa anvi aprann, nou fer tou bann kalite bahana zis pou pa aprann ledikasion din al-Islam. Me zour de Yawmul Qiyama, letan Allah subhanahu wa ta'ala pou poz ou kestion ki mo finn anvoy twa dan dounia, pandan to zenes ki to'nn finn fer, pandan to lavi ki to'nn finn fer, ti donn twa dibien, kouma to'nn finn depanse, lerla li pou tre dir pou rann sa bann repons la. E lor la nou dir ki nou asik Ras Pak nou. Nou asik nou bann partizan, oubien nou dir nou bann dimoun de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Me letan ou dir ou bann dimoun de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, alor ou osi ou bizin fer bann aksion seki li finn ansegne, bann nasihat ki li finn done, ou bizin met li an pratik. Lerla nou pou kapav dir, par exanp, si enn akter li tay seve dan enn fason, nou osi nou tay nou seve dan sa fason la, nou dir ki, we, mo kontan sa akter la, mwa osi mo anvi fer parey kouma li. Be letan nou dir ki nou kontan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, be letan li pe donn nou konsey ki sink fwa par zour fer ou salat, kifer nou pa fer? Letan li dir nou ki kit bann kiksoz haram, kifer nou pa kite? Vedir, noumem, dan noumem, nou vinn, kouma dir, absoliman parey, kouma dir, enn mounafik. Vedir, tou kiksoz seki dan nou lavantaz, nou pran, e tou kiksoz seki pa dan nou lavantaz, nou rezete. Inn vinn enn sitiasion koumsa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, bann tabi'in, bann taba'ut tabi'in, bann awliya kiram, tou letan, bannla, zot finn donn nou enn kalite konsey, enn kalite nasihat. Si nou swiv sa, nou pou gagn sikse dan dunya, nou pou gagn sikse dan kabar osi, e nou pou gagn sikse dan axirat osi. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.